ebintu osora akwanire ga na machiko yeri amariga ko barwanire rare mumro tari ko barwanire akirende moko mo support lakini na inu muri baya gamba tebye daba tebye seki mo kwegi yo mumuronyo n'ebintu ebyonsi pinga tari kwagata birasi birego chimano ngabo chigoro n'ebintu ebyonsi byakoleka hararia nga sauti mu birangoka nje kuno munyari bari kona chako basabege ntekama nimanye tutanje timanga nayo lakini tigamba tebi nitake temba boli ngora tatake timanga nayo tutageti obugambi tutagete no bosora okwana bokorwanirira abananchi tari omuntu okorara botuko orotanga naga achite birasi 128 oboka mambi osaba kubangia wa MCA ini ngana achite birasi bamanye tembi kore teki mbio toiwana ine nchege ntonko basaba buna abantu basa utumugiranga tinda tebanga mokorebo akiri moso yakorengere mumuroyo otenire taba jumbe kenyengima mugo takangoboka oita nyamarambe ori nyamarambe ngoi kagose maro ngor nganya ko tare mesima mumuroyo ega motoe atokonye kisi county je kina basawa na into abanyari bari nto muganetie abagirango mumotagete banyari bari mbamotagete nabagetutumba motagete abanchari mbamotagete kiromondo namotagete pakaba basimba motagete toiwana ine kona korengere ringo tumore korengere morengere yo korengere nate batinate bamotoe erebiye gosere bobe lakini kato isegocha mokoro rosoro egari bekire flag egochibosio manyange ya matokete ko barakoru ensemo mumanye tenga to isakwa wegete kino soro otora ake bobe doi bale ni yamano sana ngo tigande rongori ya shilingi 5,000 ngo etanare ochiko mheshimiwa soro pole bia mono nya sawa sen muro takwane tibia oyo ni gari ngo mwana jeshi garia America lakini bona Charles mutige kominyoki amwanga ine temani so digo bona no ale nkaga kwa metega wasema rawamiro ase miake yebere tiga tore karakari torani rosa rosie bintu byabagirango ga inkorre bintu byabagirango byabeire byachire go chigoro ebintu rege nane nto marenda ko president ya Kenya ebintu ibinde bikebi karabi tiga oseba no mamedo male bintu ibinde ko boka mambi no eno yorega atari ngabwa tera akoboka mambi no baba chira no bareke bari mwae kwa na tro ko rusio to aikende ayegweru bitano so ko maoje aya bona nta itakorwe vamos a ver, vamos a tirar. Ahora na kuri no gori yane purity koraiga biamono one director Bomas of Kenya koraiga lakini ntararwe ngori asini ni 1 minute ngendo kere neba mwalimu maitengo ankinia mwalimu naye wankinia ozina kene yes ana ko mwalimu sini ni ba menyete na msominto biamono sana Edwin abana ba minomba bare school